Merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben Minecraft'ı kaydedeceğim diye yanlışlıkla sildim. Onun için sonra yeni bir dünya açtım direkt. Anında o dünyada da yeni böyle aletler falan topladım, böyle aletler, sonra diamondlar falan, altınlar. Arkadaşlar, hepsini topladım. Ben hepsini topladım. Böyle biriktirdim, böyle bir sürü şey yaptım. Demiştim size de şeyden sonra oynayacağım diye. Videodan sonra video dışında oynayabilirim diye. Arkadaşlar, video dışında oynayabilirim diye söylemiştim. Ben video dışı oynadım. Böyle yaptım her şeyi. Sizin karşınıza yeniden çıktım. Şimdi yemek konumuz tamam. Şimdi arkadaşlar, şuradan şuna bas. Şurada normalde taşlarımız olacak bizim. Evet, şuradan şunları da ver. Tamam. Arkadaşlar, şunu kapatalım geri. Taş yaptık. Demir yaptık. Taş diyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapalım. Şu ağaçları bana verin. Hepsini ver. Hepsini ver. Şu yemeğini de şöyle ver. Tamam. Şimdi ilk bunları pişirelim. Ağaçla pişirmek istemiyorum. Ağaçları dikecektim ben. Şimdi bekle, full hepsini pişireyim işte ya. Ne uğraşıyorum ki? Bir dakika, hop, tavuğun hepsini pişir. Bunları koy. Seni sonra alacağım. En düşük hangisi? Şu. En düşüğü alıyorum. Hadi. Tamam. Hop, geri gel. 58. Ya. Öf. Baltayı ver. Tamam. Hadi. Kır. Tamam. Şimdi buna giriyoruz. Şuradan şu 31 tane daha koyalım. 43 tane oldu. Sonra da hepsini dolduralım. 57 tane. Herhalde pişer. Tamam. Tavuğumuz pişiyor arkadaşlar. Biz de hemen çıkalım. Şuradan bu değil. Şuradan tohumlarımız, fidanlarımızı alalım. Şu tohumları da alalım. Set. Tamam. Şimdi arkadaşlar, hop, tamamdır. Bir sürü şeyimiz olduğu için boşu boşuna hiç uğraşmak istemiyorum. Ya buraları da boş boşuna kırdım. Son dur, bekle. Tamam. Şimdi arkadaşlar, şuradaki şeyleri toplayalım. Olmuşları, şu olmuş. Şu olmuş. Şurada olmuş. Tamam. Olmuş. Şöyle. Olmuş. Şurada olmuş. Şurada olmuş. Şurada olmuş ya. İllesini de kesimden ben. Ya. Evet, şimdi hadi. Şöyle hemen bunları da dolduralım arkadaşlar. Ki buraları da şurasını alalım. Tamam. Bakın, güneş tam olarak nerede? Güneşe şöyle bakalım. Tamam. Güneş aşağı doğru, gece doğru gidiyor. Şunları da takalım. 9 tane. Bakıyorum. 20 tane. Başka bir yerde de olmamış daha. Şimdi
Şu boş alanları dolduralım. Şu tak tak tak. Tak tak tak. Hadi. Hı. Tamamdır. Şuradaki full her yeri dolma. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Suya daha ihtiyacımız yok. Şu baltamızı ver. Aslında şu baltayla inek kesilmiş. Şu baltayla hiçbirisi inek kesmemiş. Ben kesmedim yani. Başka birisi kestiyse yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Oha. Aha, at evcilleştirelim mi arkadaşlar? Hem de 2 tane. Bir tane ipimiz var ki ama bizim hangisini alsak? Eşeğimiz var zaten arkadaşlar şu arkada. Hemen gideyim göstereyim. Atlar orada bekler. Daha çünkü daha bir sürü at var etrafta. Bir tane eşeğimiz var. Eşeğimizin yanına bir tane at getirelim. Şuradan hemen gir. Hemen girelim. Şunu açalım. Ne lazımdı? Evet, ip. Bir de elma sonra yaparız ya. Yürüyelim. Şimdi ne hangi at alsak? Ne alalım? Bu da güzelmiş. Atların arasında. Arkadaşlar gece oluyor mu? Atalım. Gel buraya. Gel. Hadi çabuk. Gel buraya. Gel. Ben arkadaşlar bunu at yerim. Çiğnemi götüreyim yerimize. Şuraya bir sürü kuyum var. Hop. Ona ne arabiyordunuz lan? Gel. Gel buraya. Tamam gel. Buraya gel. Ya. Gel buraya. Şurada seni. Geç. Gel. İp çıkmış zaten. Çekil be. Tamamdır. Hemen buradan arkadaşlarımı ödememiz lazım. Çünkü bayağı bir karanlık oldu. Hadi. Zombilerle savaşmak istemiyorum. Tamam. Heh. Çabuk lan. Tamam. Şu küçük yavru zombiler çok yapıyorum onları. Çok hızlı koşuyor. Diye bağırıyorlar bir de. Bağırmıyorlar da işte çok hızlı koşuyorlar. O beni gıcık ediyor. Şimdi arkadaşlar geri at şeyimize gidelim. Bir dakika. Hop. Şurada 2 tane derimizle birlikte. Şuradaki derilerimizi alalım. Şu baltayı buraya koyalım. Sonra burada geriye kalan her şey buraya. Bir tek şeyleri değil. Sadece bir tane daha yaptım yeter. At kalkanı sonra yaparım atın şeyini. Hep ip buraya gelsin. Tamam. Şimdi onu neyle yapıyorduk biz? Yorumlarda yazarsanız çok güzel olur. Arkadaşlar atın üstüne binmek için şey takıyorduk. Onu neyle yapıyorduk bir de? Aklıma bir gelse. Aklıma gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de o nasıl atın üstüne binmek için şey nasıl yapılıyor onu da koyuyoruz yani üstüne binmek için. Onu da bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.